Pathian min thangṭhat si ko seh. Nan umnak cio ah nan ṭuannak, nan innsang, nan pehtlaihnak ziangkim ah Pathian in thluachuah lo pe cio ram seh. Tulai leitlun pumpi hngorṭhen Charlie Kirk assassination ruangah mizan sun ah thlahnak funeral service an nei nan hmu ding. America ram ahcun ṭhangphawknak thlang in President thawk in Foreign Minister, CIA Director, FBI Director, Secretary level, Cabinet level pawl in thu tampi an sim nan thei ding. Pathian thutak ngelngan rundamnak Jesuh Christ rundamtu a si. Jesuh Christ cu kan nunnak par thuneitu Bible hi kan nunnak hi hrampi bik a si. Government tlun ah Pathian um Jesuh Khrih a lal a si. Kan nunnak bulpak innsang government society a lal si timi leitlun pumpi thei thu an sim nan ngai cio ko ding. Duhdawtnak ngaidamnak in Jesuh Khrih tlun in Erica Kirk in Charlie Kirk nupi in ka pasal thattu cu ka ngaidam si tiah a simi nan thei cio ding. Chinmi thuanthu kan zoh slen nan teh turning point dung le hersal i dung siri sual sirnak thoi kan hersal acu tiah nan ruat cio ding ka zum. Chin mino ṭha ṭha tampi thawng tampi miphun dang ramdang ah salvekin harsatnak kan tonmi nan hmu ding. Refugee tiah inn le lo um ngam the nawn loin ramdang ah minung tampi riahsia ning hang ṭap i an um nan hmu ding. Kan biakinn tampi a cim a siat thei, kan khua a rawk cuahcuah ti nan hmu ding. Peng le tlang huatawknak Christian tiomi pawl pastor pawl tiang huatnak thlaici an tu ding online ah bulpak dunglam ah online simi cu mal tuk lai maw? Pastor pawl khin online ah huatawknak thleidannak peng le tlang doawknak an simi cu zakhat ah pakhat tluk hmanh an sim lo. Dunglam ah anmah thlaici tuhtu pawl khan ma an si. Zo ti ka sa lo maw? Cumi dinhmun ah kan thleng zo. Morality ah ziangtluk ah corrupt ti le cu thuphan per poi ti lonak pastor hruaitu pawl tiangin eiruknak diklonak thuphan per ti lonak false documentation lih hmanh ah lih ngan cem sim ka poi tinak kan nei nawn lo ding. Huatnak thlaici tiutu remornak diklonak a poi lo sual kha sual an ti nawn lo ding timi dinhmun kan thleng zo. Turning point for the Chin Christian. Chin Christian zumtu pawl kha dunglet kan hoi, kan sual kan sir, Pathian hmai ah khukbili thla kan cam i Pathian hmai kan hawl sal lo sile tui kan ton zomi hi a tawpnak sang bik ding na ruat hlah. Tampi harsatnak, thihnak, thisen luannak tampi thleng te lai mi si. Zumtu nau pawl, na thlunmi nangmah na umnak na pawl kom cio in Pathian hmai dung sual sirnak kan dunglet hoi in Pathian kan hawl cio kiu. Turning point for the Chin si ve hram seh. American kan fe nan a dik lo si Jesuh Khrih ah Pathian thu ah kan kir sal tul an ti ve kan kan i kha Chin miphun in Pathian in zaangfahnak in bul khat in dunglet hoi se Pathian lam kan hoi sal nang le kei thla kan cam cio ko. God bless.